bisanzwe turumva kumenga leta ntiranyugwa nuko ivyo biganiro vyoba iracasaba ibi na biriya ariko warakurikiranye ivy'igihugu cy'u Burundi naho amakunga atobisavye leta y'u Burundi yonyene yobisavye kuko turavye kuva 88 igihugu ntikiraja mu mahoro mu buryo bwotuma abagwizatunga bakora bisanzuye nobaha nk'ibitigiri yuko turavye umwimbu mu vy'amahinguriro turacari inyuma y'ibitigiri twariko muri 88 ukuvuga turi inyuma imyaka 30 kandi abantu nabo bagiye bariyongera inshuro zishika kabiri nimba atari gatatu bisaba rero yuko hakenewe amahoro yumvikanywe na bose kugira ngo turabe ko iyo myaka 30 twataye twoyishikira iyo nahatoba hari intambara iyo amahoro adatuma abantu bizigira kugwiza umwimbu baba abanyamahanga canke abo mu gihugu nibihe leta yonyene itegerezwa kubona ko bikenewe igahamagara abo bose kugira ngo imitima itekane nyuma duhamze amajambere abandi bariko twiho turi nyuma imyaka 30 nayo yabwiye